Snăn alum kơkuh jih jang găp djuê pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dŏ ih mơ̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê pul ah, snăn drei ƀuh hrơi anai, anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Đêga jih jang drei. Hrơi mông Noel, lu anôk rơmă ih dêh mơ̆ snăn. Lu anôk rŭng, lu anôk huĭ hyưt. Hlăm krĭng kâo ñu tuh ling khan ñu ba phung čhum ap rŭng lah. Sapăn čô. Dua drei sŏ pĕ krê. Hlăm anôk hma vùng dŏ ñu nghi ngờ mơnuih dŏ đaŏ khua lĕ ñu jăn tơnăn ñu nao. Ñu nao anŭn lĕ jing ñu čang lĕ sĕ si tơdah hơjăn kâo dŏ kơ pưng hma lĕ sa ñu mă ruôt. Dua lĕ ñu mơnah. Lĕ ti lăn ñu nao lĕ mơnuih djiê. Ruôt. Ruôt gơ̆ kiă mô đa, đeh kiă mô đa tŭ khua. Snăn. Snăn drei ƀuh ih mŭt snăk ih. Anăn yơh kâo čang ih mŭt ih dêh lŏ hĭn leh anăn sĕ hlăm ƀuôn sang ih si ngă klei đaŏ. Si ngă klei Noel, ñu mâo klei mơak mơ̆ hĕ, mông Noel leh, sĕ snăn. Snăn mơ̆ kơ drei ƀuh anăn sĕ drei brơi mdih drei mơ̆ng hrơi 19 mlan 12 thŭn 2024. Kơnuk kơna ăt ñu hyu rưng snăn mơ̆. Ƀiădah hlăm anăn sĕ si mơ̆ng thŭn 2021 dih, 22 mdih anăn, sĕ si đơ phung nao kơ ñu pia anăn tỉnh hệ phái ñu pia Hội Thánh Đấng Christ Tây Nguyên anăn. Ñu bi rai jih leh. Snăn yơh anai hĭn drei ƀuh anăn jih jang drei ƀuh ti anôk kơ krĭng Sông Hinh. Ñu mâo huyện Sông Hinh. Hlăm anăn krĭng đơ klei đaŏ anăn sĕ si ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên anăn. Tơ anăn lĕ điểm nóng dih. Lĕ dŭm anăn sĕ si mŭt kơma hlăm klei đaŏ. Ñu pia kơnuk kơna tŭ ư leh. Tin Lành Việt Nam, Việt Nam ih. Mơ̆ dah mâo Tin Lành Việt Nam tŭ mơ̆, Tin Lành Việt Nam tŭ mơ̆, ƀiădah sĕ ñu, ñu pia anăn ñu mŭt hlăm hơdră kơnuk kơna leh. Snăn klei anai drei ƀuh anăn kơnuk kơna ngă sat kơnuk kơna anăn sam hĭn kơ ƀuh, sam hĭn kơ thŭn dih thŭn hlâo. Kơ thŭn anai anăn sĕ si arăng theo dõi đặc biệt, lĕ arăng đưa vào danh sách. Tê, CPC. CPC. Ƀiădah anai ñu ngă kơsam hĭn. Snăn ƀuôn sang drei anăn klei kơsam anăn jing klei anăn drei ƀuh msĕ si ñu hơkar. Hơkar msĕ si klei đaŏ sĭt, mơ̆ đaŏ ƀu sĭt. Anai hĭn msĕ si ñu čang tái định, tái định ñu về, tái ứng cử về Hội Bảo an Liên Hợp Quốc anăn, arăng brơi arăng tăng ksiêm lăng. Snăn ñu ngă kơsam drei anăn, klei anăn ñu mâo găm lŏ anai. Anai arăng yua 4.0 leh. Snăn ñu mơ̆ng thê ơ ƀuôn ih, hăng ƀuôn hmei. Ƀiădah klei ih lač tăn ñu ba sâo, tŏ săm, ñu ba săm ap rŭng, ñu lač ñu ruôt djiê anăn Đêga drei anăn, tơnăn ñu ka mâo, ka mâo dêh ôh. Ƀiădah tơnap anai drei tŏ kral ôh. Snăn. Anăn anai hĭn, anai hĭn anai mâo, anai hĭn mâo dua tlâo ayŏng adei hmei. Hrơi anai jing hrơi 28 mlan 12 thŭn 2024. Klei Noel anai ñu ka ƀu jing mơ̆. Ƀiădah tŭm hrơi lŏ tơnap anai, mlan anai mâo mlan 31. Lĕ mùng 1 anăn tháng 10, tháng 1 dêh. Tháng 1. Yơh lĕ. Anăn anai lŏ hĭn hmei čang ăt mơi, yua hmei čŭk jih jang ayŏng amai adei drei, lăn dap kngư Tây Nguyên dih. Wơ̆t kơ phung đaŏ, wơ̆t kơ phung đaŏ, wơ̆t kơ phung anai pia anăn, ayŏng adei drei mă bruă đaŏ mơ̆ dah mă bruă đaŏ, čang brơi Aê Diê dŏ mbĭt hăng drei čang mâo klei săp rơnang. Hmei mơ̆ čang yap thêm thê ôh anai hĭn. Hmei čang yap jih jang Đêga mơ̆ jing sa čă ai. Yơh lĕ. Yuăn pia một con ngựa vì đâu mà cả đàn trâu không ăn cỏ. Hlăm dŭm hră, hlăm ñu čih, hlăm Rôm kơdrêč 15 lăm 12 ñu lač si ngă, hiam ƀĭt hiam, mơak ƀĭt mơak. Snăn ñu hmei ênguôt mơ̆ hmei dŏ ti lŏn anôk čar tuê, ti lŏn čar Thái anai. Hmei đuaĭ dăp kơ lĕ kơ arăng ngă sat, wơ̆t kơ Khua Yang Yêsu ñu kiăng hrơi ti lŏn ala arăng ngă sat mơ̆ ñu đuaĭ nao ti Êjip ti mơ̆. Truh mta Hêrôt djiê ñu wĭt lŏ mơ̆. Snăn mơ̆ hmei čang brơi, mĕt mơi ayŏng adei drei dŏ lăn dap kngư dih, brơi răng gang hlăm asei mlei. Brơi drei thâo hơdơr Đêga drei. Drei đăm wơr ôh klei Đêga drei. Yơh lĕ. Anai hĭn sĕ si kơnuk kơna ñu yua hăng klei phiăn ñu, klei phiăn ñu mâo 147 lŏ ih. Anai arăng čang brơi ñu rút dei ah. Tơdah ñu mdơ̆ng sĕ si sang ti Hà Nội ti sang ñu pia anăn, trang mạng ñu pia anăn ah. Bruă anăn. Snăn ayŏng amai adei, hmei mâo mơ̆ klei blŭ lu, hmei čang brơi jih jang Đêga drei dŏ hlăm čar Thái, čar Mi, čar Việt Nam dih, drei sa ai răm mbĭt. Wơ̆t phung đaŏ, wơ̆t phung đaŏ, wơ̆t phung đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, wơ̆t phung mơ̆ đaŏ ôh, wơ̆t đaŏ tư gia, snăn jing sa ai răm mbĭt. Drei ƀuh kơnuk anai, kơnuk kơna cộng sản Đêga, đaŏ cộng sản anăn sĕ si ñu čang djiê Đêga drei ah. Mục đích ñu. Phung mơ̆ đaŏ ôh. Ñu mplư mă bruă kơnuk, leh ñu yua jih leh ñu tŭ ƀiă drao pun ñu mdjiê. Phung đaŏ leh, ñu mdjiê msĕ si Y Bum hă. Y Bum Ƀuôn Yă. Bum Ƀuôn Yă, hrơi 8 tháng 3. Y Bum Ƀuôn Yă. Y Bum Ƀuôn Yă, 8 tháng 3. Sĕ mrâo anai drei ƀuh leh pô, Y Trương Niê. Trương Niê. Leh mrâo anai leh pô lŏ, Y Kai, Y Got Ayun hă. Y Got Ayun ñu blač. Nah, snăn. Blač mă tơ boh gơ̆. Nah, snăn ñu ayŏng amai adei, ƀuh mơ̆. Ñu pla, ñu khám tử thi anŭn ñu ƀu hmâo ôh gia đình. Ñu ƀu hmâo ôh djuai ania kơ. Ka mâo hmâo tơlơi cho phép ñu, ñu pla. Ñu lợi dụng. Ñu sĭ hlăm boh lăn ai tiê kơ thâo, kơ thâo. Kơ dŏ mă bruă bảo vệ Vũng Tàu dih, ƀuh yơh. Vũng Tàu, anŭn. Bờ cảng biển dih, hlơi lĕ thâo. Anŭn, snăn ayŏng amai adơi, drơi răng yơh, anôk anai, Dega drơi, ui ƀat, lĕ ngă hăng jing amĭ ama Yuan. Yuan sĭ tơnăm mơnŭt, ñu jing amĭ, jing ama, jing amĭ mơja mai mông, rông jai kuăč jai, rông jai čăč jai. Čang mă lŏn ala dăm ngư drơi. Snăn kâo bơni lač jăk lu. Snăn găp ni jơpul drơi hmư̆ laih. Msĕ si adơi Ama Sơn ñu hưn djŏp mta. Snăn hlâo hĭn jing tui si tơlơi ñu lač tơlơi đaŏ drơi. Si ngă. Snăn yơh jing tar ala čar ta ngui čang boh nik phung đaŏ khua lĕ ñu čang anai. Ñu bi rai jih yơh. Đaŏ Dega anai, đaŏ Hmông anai, ti Gia Lai anai. Laih anŭn đaŏ msĕ si Đấng Christ Tây Nguyên anai, Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm anai jih laih. Bi mdjiê laih ih ƀuh mơ̆n yơh. Snăn anai kâo čang ih mơ̆ ih dơi hlăm ƀuôn sang ih mông Noel si ngă, phung Yuan klin ngă kơ drơi. Tui si ƀuh. Ƀuh anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Msĕ, ayŏng ƀuôn sang Việt Nam mơ̆ kơ. Ƀu djơ̆ lĕ sat, ƀu djơ̆ sat lĕ khô kơ ôh lĕ sa Yuan. Ƀa ta anŭn, ƀa kâo anŭn ăt Yuan msĕ mơ̆n, Yuan miền Bắc mơ̆n. Ơ lah. Tơdah lĕ ƀa ih ăt Yuan miền Bắc mơ̆n. Sa anŭn anai. Tơm pih păng ta anŭn, ƀa tring anai tring dih, đuaĭ kơ Yuan đôč. Ơ lah. Pih ta đuaĭ hlăm kơ Yuan đôč. Anŭn tơlơi ta đuaĭ anai anai, đuaĭ tlaih anai ta mơčah thơ anai, čang kơ ƀuôn sang ta ƀuh thâo, čang kơ ƀuh. Yơh lah. Ƀing ngă kơ anŏ Yuan čang thâo plih. Lui wĕ ƀiă lŏn Yuan anai dŏ lŏn ala, lŏn mai ñu ta. Yuan čŏk čao ta, tơngă dơ̆ng ta, kơ dơ̆ng ta. Ơ lah. Tơlơi anŭn kâo, tơlơi kâo ƀuh, kâo mơ̆. Mơ̆ tơlơi Noel anŭn, mơ̆ng đưm yơh, truh ƀing anai yơh, mơ̆ tơlơi mơak kâo. Ơ lah. Tơdah mơ̆ mơak, Yuan anai. Mơ̆ng đưm đă ră ta, čan ta, čan pan ta, ăt kâo. Ơ lah. Brơi ƀơ̆ng huă, dêh ngă hmam dêh ngă. Dêh čuă ƀôn anai ƀôn dih mơak kâo. Dêh thâo čuă ngui ƀôn jơ̆ng tơi anai, hmâo pô phân biệt. Tơ mơ̆ Yuan anai kơ Yuan lĕ. Yơh kâo kơ đuaĭ ră anai ñu lĕ đang nghe thằng nón, thằng nón chạy trốn mơ̆. Ih ƀuh, ñu lĕ. Ƀuh. Phát động ih ƀă ƀôn sang, ƀă ƀôn sang mơ̆ kâo, ih ƀuh. Lĕ lĕ, Yuan lĕ. Yơh lĕ. Yơh ƀôn sang ta lĕ, ƀôn sang ta kơ thâo thâo lĕ lĕ. Yuan či lĕ. Ih ƀuh ñu lĕ chống thi hành công vụ, thi chống nhà nước. Hơi lĕ ñu mơ̆n lĕ. Ta Jrai ta thâo tăm chống nhà nước ñu. Pin ta tăm nao ƀă Hà Nội đi ƀă Sipông tăm chống ñu mơ̆n. Ñu nao lŏn ala, trŭn lŏn hmua ih yŭ ta. Dŏ ƀă plơi pla ta ngă sang krư̆, sang mai dih ngă krư̆. Krư̆ mdjiê ta ih, kăm khă ta Jrai ta thâo tăm pơdjai ñu, thâo tăm krư̆ ñu. Ƀu ta đuaĭ anai ngă lĕ, ñu lĕ ta khủng bố ñu lĕ, ñu tuyên truyền ñu lĕ. Kích động ñu lĕ, ñu lĕ lĕ mơ̆n lah. Ƀu ta ih ta kích động. Nếu ta kích động cũng djơ̆ mơ̆n, ñu dŏ lŏn ala ta. Lĕ kơ ta thâo kích động, kích động ƀơi ƀing ƀe ta mơ̆ pih, ƀing lŏn ala thâo tŭ mơ̆n lah. Anŭn kâo mĭn kâo. Anŭn kâo ƀuh. Snăn drơi mrâo hmư̆ laih, si adơi Ama Ču ñu lač anŭn. Yuan lač kơ drơi kích động, chia rẽ, phá hoại đoàn kết. Ƀôdah drơi mơ̆ tŭm nao Hà Nội mơ̆ tŭm bi djai ôh ñu ih. Mơ̆ tŭm ngă kơ ñu ôh. Drơi kơ tŭm mă krư̆ sa čô Yuan anai mơ̆n. Ñu mă krư̆ drơi, ñu ngă jhat kơ drơi jing ñu yơh. Phá hoại ñu yơh, chia rẽ khối đại đoàn kết ƀuh yơh. Ñu yơh kích động, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh Yuan klin dŏ tŭ juă ngă jhat ƀai, dŏ bi răm bi rai, mơ̆ thâo mdei, mơ̆ thâo čih ôh, mơ̆ snăn. Snăn yơh, bi sĕ ƀuôn sang kâo, kâo ƀuh yơh, huĭ hyưt ƀai yơh hrơi anai. Snăn lah. Huĭ yơh gơ̆ lač, nao pưk mơ̆ jăk, nao hma mơ̆ jăk. Jing lĕ, ih nao jăn nao mơ̆ ti thâo ôh jing ai. Lĕ asâo ƀĕk rê ñu anŭn ñu ƀuh mơ̆ asâo pô, asâo pô groh, ai pô mơñam năng. Yua ñu ƀu groh ôh, asâo ñu sĕ mơnuih ñu mơ̆n. Ti ñu pă. Gui ba lô mơ̆n. Ƀô̆ ñu dŭng ală ñu klŭm jih ñu, ƀuh yơh. Gơ̆ huĭ yơh. Gơ̆ lač. Pơnăm sap, msĕ si ih dŏ thŭn 1975, msĕ si rơnŭk anŭn dŏ groh jing. Ñu ngă snăn. Snăn anai, gơ̆. Pơ anai ñu lĕ anŭn thời hòa bình lĕ. Si ngă dŏ nao snăn. Đing nao snăn. Lah. Anŭn yơh anai dŏ ƀu ñu mdei, msĕ si Yuan pia anŭn bình an. Đơ phung đaŏ ñu bình an, đăp ênang, tơ phung mâo đaŏ ñu rŭng răng, ñu bất an. Bất an, yơh lĕ. Ñu dŏ huĭ kơ drơi. Ñu dŏ đing kơ drơi. Lah. Ñu dŏ dua êlan bi mdjiê kơ đah Dega drơi. Yơh lĕ. Anŭn yơh Dega drơi ƀuôn sang drơi, ih đăm mơ̆ ôh sap drơi, hlơi ôh sap kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Lah. Ñu mâo mâo đăp lĕ đăp ênang ôh. Ñu tăng cường nao, ñu tuh nao prăk, ñu tuh nao khăn ling. Nao jăn nao čô msĕ si ih lač kơ anai ba asâo, asâo ñu groh, ñu gơ̆p ƀô̆ lă. Mục đích ñu anŭn ñu ih lač yơh ia hmam dê anŭn Dega drơi. Mâo pơthâo, mâo pơthâo. Snăn yơh. Ñu tơnăn. Ñu rŭng răng snăk ênuk anai, si rŭng răng. Drơi mâo tơlơi đaŏ, ñu huĭ tơlơi đaŏ drơi, srăng mâo tơlơi bi mlih. Lah. Ñu huĭ tơlơi đaŏ drơi, srăng mâo tơlơi biă lŏ hơdip. Lah. Snăn ƀuôn sang drơi. Drơi đăm rŭng răng ôh, kơnuk kơna rŭng răng. Ñu lač kơ mơhai, ñu lač kơ kâo anai, Ama Sơn dŏ tơ Thái Lan đuaĭ dăp huĭ. Kâo mơ̆ đuaĭ dăp ôh, kâo lač jing nanao. Pă. Lah. Laih anŭn pap ñai kâo mơ̆ huĭ ôh, kâo mơ̆ rŭng răng, ñu rŭng răng. Lah. Ñu laĭ hòa bình. Nhưng mà hòa bình ñu mâo hòa bình. Nhưng mà yên bình chưa có yên bình đâu. Anai, snăn ayŏng amai adơi. Kơnuk kơna dŏ huĭ. Kơ ñu huĭ. Ñu huĭ Đêga drei. Huĭ Aê Diê drei. Ñu huĭ kơ drei. Snăn yơh, kơnuk kơna Mi anŭn, dưm ñu CPC, lĕ dưm ñu, ñu pia anŭn theo dõi đặc biệt. Theo dõi. Tự do ngă sat hlăm điều 18, 19, 20 ñu laĭ. Mơ̆n tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng anai dih. Thậm chí ñu pia anŭn tơlơi kơ hưn dah snăn anŭn tự do mơ̆n ñu laĭ. Trong nước và ngoài nước dih. Tự do ngôn luận, tự do phát biểu ý. Yơh lĕ. Snăn ayŏng amai adơi. Yua dih ih huĭ dih kơ yua dah anŭn ih dŏ ti tơngan ñu. Yơh lĕ. Pơ mơi anai mơ̆ dŏ tơngan ñu mă huĭ mă jing ai mang ai jing hrơi kơ Thái Lan. Yơh mơ̆. Yơh ih laĭ dih dŏ anŭn snei. Dih ñu dŏ ti tơngan anŭn ñu huĭ, dah kơ ñu čang dlăng dlăng ƀu dlăng lui ƀu yơh. Yơh lĕ. Lŏ bình luận dlao amĭ pô, dlao ama pô, lŏ dlao pô dơ̆ng lĕ. Kơ arăng dlao, dlao thăng lăm kơ dih lah. Si lŏ jing snăn anai ƀuh yơh. Kơ lah. Anŭn jing phung kơnuă Yuăn klin anŭn anai, phung sâo Yuăn djă, phung ia lăk mơ̆, pĕ kơ tar mơ̆ dlao amĭ ama pô. Snei lah, phung ñu anŭn giả mạo Facebook, giả mạo hình ảnh đại diện Facebook. Chứng tỏ là dih kơ ñu kơ mă ñu anŭn phung ñu pĕ thủ đoạn. Phung cộng sản. Lĕ miu, mơ̆ song đao, găm. Quay hĕ, quay hĕ, kơ dih Yuăn dlao amĭ ama ñu lŏ lah. Kơ lĕ Yang Hồ thần tượng Hồ Chí Minh kơ lĕ anŭn, kơ mă kơ trong anai ai tiê kơ tlăp nao ƀơi anŭn yơh, kơ mĭ đaŏ, kơ đaŏ, tơ đaŏ, đaŏ kơ mthê đaŏ kơ dih lah. Yơh, yơh. Đaŏ kơ jăn anŭn đaŏ kơ lah. Yơh, ih laĭ phung anŭn phung cộng sản. Ih lŏ ih tuăn ƀun dap, ih lŏn ƀun dap dlao kơ. Dlao phŏk lăm čăm yơh. Ră anai ñu ngă dŏ nick Facebook, nick Y Quynh. Ngă nick Y Quynh anŭn lĕ, bắt đầu si ngă ñu ngă, ñu dlao kơ gơ̆. Anŭn, snăn. Snăn rơbôh, yơh. Anai ngă anai rup Hồ lĕ kơ anai, ai, anai pia anai. Si, Nguyễn Ái Quốc kơ anai. 145, 175 bút danh anai. Nguyễn Phú Trọng anai, Phạm Minh Chính anai, ih kơ dŏ, Tô Lâm anai ngă Facebook anŭn yơh. Lah. Anai, ngă anŭn. Kơ anai, ih laĭ, ƀing kâo dih lĕ lương tâm mâo cho phép ôh mơ̆ čang dlao wač ôh jing. Bơ ñu dih lĕ, ih lŏn ƀun dap, tuăn ƀun dap, ñu mlih, ih laĭ Y Quynh gơ̆, dlao kơ gơ̆ lĕ. Lŏ lăm ăn anai, dŏ anh em ƀuh yơh. Leh anŭn dlao hĕ kâo gơ̆ tŭl. Prĕ arăng kăn anai lĕ, arăng lŏ dlao ñu, tơlơi Yuăn lĕ, leh, ih, arăng dlao ñu. Anŭn, snăn, snăn. Kâo snei kâo tơ anai. Arăng blŭ djĕ, kâo blŭ djĕ mơ̆. Arăng blŭ kơtang, blŭ tlang mơ̆. Arăng anŭn kâo gơ̆ arăng nao lăng, trại lương tâm kâo nao trại lương tâm mơ̆ kâo tơ anai. Hŏ mă sơn anai kơ năm hă? Kâo tơ anŭn kâo tơ lah. Anai mă sơn tlŏ amĭ tlŏ ama, ča čŏt kâo lĕ. Kâo tơ wĭ ôh kâo. Snăn kơ mĭn kâo lah. Snăn tơ anai mông jih leh, ih lŏm jưh mơdai, tlâo ayŏng adơi bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đung săp lu Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, lŏ sơdơ̆ng lač jăk lu.